Chwng khe chini tini hano narwkna bagwi ma phaikha. Chwng parani phaio, phung asisini basa phaikha, 4ta o basa phaimani. Bo parani phaimani? Gabordi parani. Tamni bagwi tini oro no Gabordi simi aswk jora phaina? Je chwng nugwi tongo Bangladeshi rokno bahai khe chini Tripura hao hasteo tubujagwi tong, abono chwng mwthangna bagwi tini dophani bagwi ma phaikha. Hasteni lukurokno tam koinai no, taksa phano kwbangma tongkha, Agartala gana gini tongnai. Bono tam koinai? Bongno aswkno sana muchungo, norokbo nogo aswk aswgwi nai ta tonglaidi, jotono ongkhorlaidi, thansa wnglaidi. Chwng tabukbo thansa wngwi maya hwnkhe chini thinang borok sogwi nai, norokbo kisa uansugwi naidi. O nogo aswk aswgwi mobile naina jora ya tabuk chini, chini wngkha thansa wngnani jora. Ha? Oro chwng Gabordi area ni hwnkha khe chwng khoroktamno eko mwnai song tongo, bono logi tubui phaikha ta. Line gari bolte nokni gari no, borok nokni borok no hwnkha khe thok kwma dai rwnai. Chwng thok thuk thangma rokno chwng kunu uansukya amtwi. Chini dophano narwkna bagwi ne khe chwng jesphano thwi nangkhe thwi pan ma rwnai ta. Chwng tongnai, chini manthai maya chwng tongnai. Paithak jora tongnai ta. Ani mung khe Ruma Debbarma.